Ағбандағы искусство колледжінзер пӱӱлгі ӱгредіг чылына пастағы студенттер алылғаннар. Олар таллап алған специальностьча постарының устарын тыытчалар. Пӱӱл пу ӱгредіг пірігізін тоосчатхан улус ідӧк улуғ сағыс сыраста. Оларға сынахтағыларны иртібізерге кирек. Кем дее ӱгредиин анаң андар узарадарға сағынча. Пасхазы істеніс чолын пастир. Мында 12 аймах программаҷа 4 чыл ӱгреніп, студенттер пис специальность алчалар. Ол санда хореографтар поларлар. Ол искусствоның паза пір чапсых кӧрімі полча. Мин ӱгренчем Хакасский колледжте, тӧртінҷі курста, хореографха ӱгренчем. Коллективно тоғынчабыс, теелбектер турғысчабыс, концерттерде выступать полчабыс, конкурстарда араласчабыс. Уғаа чахсы паза хынығ специальность хореограф. Хакасиядағы чонның чайаачы узын тилітчең чалғыс искусство колледжі пӱӱнгі кӱнде толдыра кӱснең тоғын парча. Чоннарның хоос чайаачы специальностьха ӱгренчеткен чииттер баян пастыра чапсых ойыннар турғызадырлар. Анзы ідӧк аймах иирлерні пос оңдайли чазабызарға чахсы полысча. Мынаң пасха хакас кӧг тиріглерінең ойнирға хынчатхан чииттер наа тузалығ пілістер алчалар. Оларны пӱӱнгі кӱнде хомыснаң ойнирға кӧніктірче Новосибирсктегі консерваторияны тоосхан чиит специалист Марина Султрекова. Мин хомыстаң ойнирға ӱгретчем. Минің ам пастағы курста ӱс студенткалар. И паза ансамбль апарчам. Вот, ам ойнапчалар. Парлар колледжта, паза школада музыкальный, школа искусств. Искусство колледжінде пастағы ла чыл ӱгренчеткен кізее мында пирілчеткен піліс уғаа тузалығ. Постың кӧңнін толдырчатханға тӧӧй. Мында оларға хакастарның прай кӧг тиріглерінең ойнирға паза оларның ӱнін истерге оңдай пирілче. Че ол ох туста пу искусствоны чідірбин тут парар ӱчӱн чииттерні пеер тартарға кирек. Олар республиканың аймах пулуңнарында істеніп, олған-узахты искусствозар тартарлар. Специальностьтың национальные инструменты народов России. Мин хаҷан тоозам, мин полам ӱгретчі хомыстаң паза артист. Вот. Мин Асхыстаң, анда ӱгрендім Аскизский лицейде. И музыкальная школада дышиды. Меге специальность и вокал, изучение родственных инструментов. Ол минің специальность, меге ол уғаа хынығ. И минің пар ещё фортепиано, дополнительный инструмент. И ол тоже хынығ и кирек. Хакасиядағы искусство колледжі чииттерні ӱгренерге хығырча. Пазағы ӱгредіг чылына пис аймах специальностьха 80 кізі алылар. 20 июньнаң 10 августха теере пічіктер пирерге чарир. 11 августтаң сығара пеер кірчеткен чииттер чайаачы сынахтағылар тударлар. Постың узын искусствода тыыдарға сағынчатхан оол-хыстарға пеер ӱгренерге килзе, тузалығ ла полар. Антонина Томачакова, Арсений Симонов, хабарларға.